Halo semuanya, kenalin nama aku Nabila dan aku di sini akan bikin resep obat batuk yang kemarin sempat viral di TikTok. Nah, sebelum aku kasih tahu resepnya, aku bakal kasih tahu dulu bahan-bahannya. Nah, halo semuanya, sekarang kita udah di Transmart dan sekarang kita mau beli bahan-bahannya. Check it out. Nah, udah tahu kan semua bahan-bahannya. Sekarang kita masuk ke video resepnya. Nah, gimana? Udah nonton kan videonya? Semoga videonya bermanfaat untuk teman-teman dan jangan lupa di-recook kalau dirasa kalian butuh resep obat batuknya. Nah, tapi semoga kita semuanya sehat-sehat selalu ya, jangan sampai sakit. Sekian dari aku, mohon maaf untuk semua kesalahan yang udah aku perbuat. Sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah!